Ag subsubli ti kang runaan na damag, iti Damdamag Region 1, kampanya tapno maliklikan ti forest fires papapiksaan ti Laoag City PDRRMO. Panagbalin at trade hub ti Benguet, Nueva Vizcaya ken Western Pangasinan, tarigagay ti Rosales LGU. Daduma a detalye iti report ni Angel Kim Pengosro. Iti Laoag City, pinapigsa ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, agraman dagiti environmental ken uniformed personnel iti probinsya ti kampanyada iti fire-prone areas, tapno maliklikan ti forest fires ita as summer season. Idi napalabas atawan, naka-record ti Bureau of Fire Protection Laoag iti 8 a forest fires. Nabababa no idilig iti 42 a grass and forest incidents iti 2024. Tapno masuportaran dagiti bombero, 1 million pesos ti nailatang iti Disaster Risk Reduction and Management Fund, tapno makagatang iti kasapulan nga alikamen dagiti bombero. Iti Pangasinan, naisayangkat ti groundbreaking ceremony para iti plano a panangipasdek iti drying system iti Barangay Aloo, Umingan. Pasot dito ti RCF mechanization component iti sidong ti Department of Agriculture. Ti maipasdek a drying system ket pagnumaran dagiti lokal a mannalon para iti kalidad ti produkto, kinatalged ken napaot a kinapresko dagiti produkto. Dumanon iti 6 aging 92 a tonelada ti pagay ti mabalin a kapasidad ti nasao a machine. Kabetan na, target to municipal government ti Rosales a pagpalinan nga agricultural trade hub ti Benguet, Nueva Vizcaya ken Western Pangasinan. Sigun iti mayor, asideg gamin dagiti nasao a lugar para iti transaksyon, asaan ngagparigat karagiti traders ken buyers. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.